4 to 5 lakhs manu khan toh murishe. Aro etu ki ki pra murishe koile toh, kunba toh bhuk lagi kena mura, kunba toh koile pathor giri kena kam kura time te mura, kunba. Sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase, aro notun video te welcome back kuri ase. Apuna khan thumbnail te sai kena jani kena ase ki aji toh Great Wall laga opor te kotha kobole ase koina. Etu ki ase koile, ami khan la family members khan para request kura laga ase, olop deri hoi jaise hoile bi aji hi etu video toh banabole parise koina apuna khan opor te etu koi di ase. Moikhan mili kena ekelog te discuss kuribo. Moi general knowledge te toh, GK te toh moi toh anda ase, ekdam anda ase. Hoile bi apuna khan para koa karne moi etu search kura time te moi bishi lesson hikibole parise. Etu karne etu toh koile moi poila toh koile bishi simple bhabi thakise, Great Wall of China. Hoile bi ketia etu research kurisile, tate bishi mon bi ekdam asurit ekta bi lagise. Etu wall kile banaise, aro manu kiman murise etu bana time te, aro kiman sal loise na, aro ki nimite banaise, etu jani kena bishi asurit ekta, shock ekta lagise de. Etu karne bishi manu toh jani kena ase, kile koile poila para he etu toh chutu class para he etu khan toh koile puri kena aha khan bishi ase. Hoile bi moi nishina GK te zero thaka khan bi thakibo pare. Toh etu khan karne hobo, etu karne last tak saile bishi bhal hobo karne etu kuri ase. Chalo, time bishi waste nakurina moikhan shuru kuribo. The Great Wall of China, etu koile sabse famous ase and then longest ase, mane lamba te, sabse lamba wall te koile dunia te etia toh consider China laga he Great Wall toh enika kuri ase. Toh etu kile banaise, moikhan ekbar etu janibole mon thaka toh, poila toh koile chutu ekta wall hi thakise koa ase, mane etu toh eni mitti para banai kena, mane mati para he banai kena. Etu kile banaise koile toh dushman ke rokabo karne, nohole alag alag enika khan larai bishi thake, toh ekta ekta ke bhoi kura karne takhan China bich te bana laga ase koi ase. Toh etu wall bana toh koile first te suru chutu thakise koa ase, hoile bi etu para eku kam nohoi na, enika thake karne tai etu decision loi kena takhan etu dangor banabo aru ucha banabo na, tai enika decision loi kena ucha bana laga ase koi ase. Toh etu wall toh kiman lamba ase koise koile toh 21,196 kilometer long, mane lamba toh enika ase. Aru eni bhabna kuri sabi, etu lamba, mane moikhan janibole mon thaka toh, aru etu thing para beraise koile toh, suru para last tak etu thing para beraile kiman moina lobo koile toh, 17 months. Thing para berabole toh 17 months lobo koi ase, mane ek saal para bi aro bishi na. Enika thing para beraise koile toh 17 months lobo koa toh bhabna kuri sabi ki kiman lamba thakibo. Etu aro ucha te kunba jaga te 7.8 meter, mane 25.6 feet, aro kunba jaga te 14 meter, mane 46 feet in height koi kena, kunba up down olop, kunba te chutu, kunba te olop khata, kunba olop lamba enika ase koi ase. Aro etu bana saal loa toh koile, etu bana time te saal kiman loise koile toh 2500 years enika saal toh loise koina enika ami khan jani pai ase. Aro tate watch tower koi, mane moikhan sipai camp khan te bi dikhi thake ki dushman khan aha sabole karne watch tower. Etu koile 2500 enika banai kena ase koise, mane 100 meter dur, 100 meter dur. Toh bhabna kuri sabi ki iman bishi 2500 watch tower banabole para toh etu bi ekdam asurit ase. Kile koile takhan toh koile etu time te dushman bishi ase, etu karne opor te uthi kena takhan check kuribo ki dushman kote ahi ase, kinika ahi ase, etu karne tate thaki koi. And then niche part te bi takhan tate spear khan maribole, nohole lokabole, nohole arrow khan maribole laga bi sob tahan arrange kuri kena manu kinika bohibo, dushman khan logote defense kura time etu khan laga hisab para tahan etu wall toh enika banabo parise, enika jani pai ase. And then etu bana time te manu toh koile bishi manu para banaise koi ase. Toh sipai aro public khan milai kena banaise koi ase. Toh sipai khan toh koile 3 lakhs, and then public dusra khan toh common people kobi, etu khan toh koile mane 5 lakhs. Etu milai kena 8 lakhs manu para etu toh banaise koi ase. Toh ekdam asurit kotha ase. Moikhan 10,000, 20,000 manu tak bi ginti kuribo napare. Toh iman 7, 8 lakhs para etu wall bana toh bhabna kuri sabi. And then asurit kotha ki ase koile, etu wall bana time te bishi manu mura bi murise koi ase. Mane 4 to 5 lakhs manu khan toh murise. Aru etu ki ki para murise koile toh, kunba toh bhuk lagi kena mura, kunba toh koile pathor giri kena kam kura time te mura, kunba toh koile alag hawa pani biya bimar para mura laga, enika alag alag para enika mura toh ami khan dikhi pai ase. Hoile bi bishi bhag toh koile bhuk lagi kena mura laga etu dikhi pai ase. Kile koile iman 7, 8 lakhs manu ke kinika khilabo, asurit ase nohoi. Toh takhan etu bana toh koile pathor aro mati para he banaise koina ami khan dikhi pai ase ki ekdam asurit, aro etu wall toh koile ita tak bi ekdam takra ase koina ami khan jani pai ase. Toh Takhan etu bana time te eman dukh pai kena banaise, and then manu bi eman 4 to 5 lakhs manu murise koi ase. And then etia toh koile etu wall toh koile 3000 years purana hoi jaise. Hoile bi wall bi ekdam mazbut, mane takra ase. Enika ami khan dikhi pai ase aro jani pai ase. And then etu bana toh takhan logote ki faida hoise koile toh China khan logote, takhan dusman logote ekta toh takhan thik suru hua laga matha apni khan dikhi pai ase, and then last ending tu koile nodi te ending kurina ase na, thik nodi ekta dangor ekta te ending kurina ase. To takhan tate para dusman khan logot bi takhan defense kuribole pare ekta. And then ajikali etu bana bishi takhan ki profit ase koile toh, komti hoile bi ek din te toh lakhs opor te manu ahe koi ase etu Great Wall etu visit kuribo karne. Etu time te China laga dukan khan, restaurant, hotel na, nohole taxi ni gari khan na, bhara bera khan, etu khan sob tu koile tahan profit pai ase. Kile koile iman lakhs manu ahi kena takhan la saman kini di ase, kha loa kini di ase, to takhan tate para bishi takhan income aha laga ami khan dikhi pai ase. Etu ki ase koile toh poila la manu khan bishi mehnat kurina, dukh pai kena enika kam kura karne etia toh China famous te bi ase, and then takhan etu Great Wall etu logote visit kuribole, sabole aha khan para ki ki kina laga takhan expenditure khan sob tu koile China te rakhi ase. Etu karne takhan nimite bi bishi faida ekta hoi jaise. Aro ekta kahani moikhan ki koi, moikhan Naga manu khan bi moi poila huna tu koile Mongolians laga ase, mane China para moikhan Great Wall bana time te kam napara karne enika polai ja laga ase koina bi etu khan bi kisa huni pai ase, misa na hosa ase kobo napare na, enika khan bi thaki ase. To ini bhabna kura hisab te to maybe hobole bi chance ase, kile koile moikhan Naga manu and then etu China khan to moikhan to chehra khan bi, skin khan bi same eke ase na. To etu para bishi manu khan para moikhan ke chingi chingi bi mate na, etu karne etu laga history bi moi laga mon te aha karne etu bi koi di ase ki, hoile bi hosa ase, etu tu nohoi. Hoile bi jana khan manu thakise koile toh comment section te apni khan bhal para comment section te likhi kena bi pathai le bi bishi bhal hobo na, etu koi di ase. Moi etu bishi jani ase koina share kura nohoi, hoile bi koa nishina moi kiman tak parise etu moi ekta duita koi di ase. Age te koa nishina GK te toh moi bi ekdam zero ase na. Hoile bi koa nishina, tahan kiman mehnat kurise, etu mehnat kura karne tahan ke blessing ekta nishina hoi jaise. Etu para aji through etu loi kena ami khan ki hikibole ase koile toh, ami khan laga life te kun para mehnat kure, kun para dukh pai kena kam kure, etu toh koile ketia bi naharai koa laga ekta ami khan jani pai ase ki, etu karne apuni moi laga life te nijor laga jiwan te blessing napaise koile bi, apuni moi dukh pai kena ki ki laga kam hoile bi, family te hobi, nohole society karne bi kuri dia toh koile, etu toh ketia bi khali nohoi. Etu karne sabi na, China khan tahan bishi famous ekta te ase. Etu wall thaka karne bi tahan income bishi pai, and then etu ekla nohoi kena tahan enika mehnat kura dukh pa karne tahan la naam bi uthi ase ki, poila iman dukh pai na tahan kinika bi etu wall toh uthabo parise koina asurit laga manu, dunia manu sob asurit laga bi etu ekta bi ase. Etu karne moikhan la jiwan te khali history ekla huna nohoi kena moikhan laga jiwan te bi ki ki kam kurle bi moikhan mehnat kura dukh pa toh koile eni toh waste toh nohobo de koina etu bi moikhan ekta lesson hikibo de koina etu koi di ase. And then moi koa time te napungja thakile apuni khan jania manu toh thakise koile toh comment section te comments kuri dibi, and then moi koa time te galti thakise koile bi etu jaga toh galti ase koina koi dibi de koina apuni khan opor te etu koi di ase. So thank you, God bless you. Aru notun video te joldi log kuribole karne try kuro. Bishi manu para moi ke alag alag family khan kinika thakibo etu khan bi bishi question hudi kena ase. Etu khan sob bi ami khan time pa aru thik somoi te kinika hoile etu toh bhal hobo, etu time te moi banabole try kuribo de koina etu koi ase. So thank you and God bless you. See you in the next video. Bye bye.